Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 32 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr ngar nawmaf-anr Miqyaer-euq aqlaf-eu lafkhoer hawr-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-euq dawq-eu lafkhoer anaeq-awr bijawr yaf ma. Guiqlanq yawdzanr-euq dawq khoer-aq, nawmaf-anr bihuiq bimanr lar nya-awr, lavshawr-euq tsawrhaq dawqtawvluf naeq-aer nawmaf tiqkawv lof-aer jeqbir zanya-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr nar-aq, khoer-aq, dawqtawvluf daefzir yawshuif mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq Sanqpaq pyeuf-eu daefzir mae. Aerkhawf, Kalizaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer pyeuf-eu gar maqnoeqkeuv-a. Nawr Sanqpaq Yeqsur-aq nawq-euq Miqyaer ma laer aernar-aq, khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq nawq-eu daefzir lafkhoer baoq bijav ma laer aermawf-eu gar dur-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr nae mawrlar-eu mae. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr maq hageuf nar-aq, nawr aqyawf uvlanr-eu lafkhoer yawdaef maqdaef nya-a. Yaerdawq-aq, guiqlanq yawdzanr-euq dawq pyeufmae laer yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq mae. Khoer-aq, nawq-eu daefzir bae-awr, nawq-anr ghaq bif-awr, Kali-euq lafkhoer anr-eu nawq-eu jeqbir bizmq nya-eu mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr uqduq tanqnymr aqgeu gar khawf ir-awr, aqgeu jeq khawf narhaq ma laer maqngeur-a. Miqyaer-euq yaerdawq aqgeu gar khawf nawq-anr bihuiq bimanr lar nya-eu laer maqngeur-a. Guiqlanq yawdzanr-euq dawq-aq, Kali-anr panmaeq-eu mae. Yeqsur Kali nae mrluiv-euq jeq panmaeq-eu mae. Khoernar-aq, nawq-eu nuijan lanqlar-awr, nawr khaqduq ni ghaelar-eu uqtaf, nawr jav-eu jeqbir-anr siqnya lar-eu mae. Heu-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur nawq-eu Miqyaer pyeuf-eu lafkhoer yawdaef daefnya-awr ghaqkhav lar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda mirnae baoq heu-eu lafkhoer nae yawdaef daef ma laer noeqcaev-awq. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr ngaeq-aer narhaq nar-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ngaeq-aer siqnya lar-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nawq-eu daefzir lafkhoer nae dovle-awr, nawq-eu daefzir khawf yawqjeq dzaq-anr navluf lanqlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu jan dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngar Miqyaer-euq yaerdawq-eu baoq-anr tiqbyan tiqlof hageuf ma. Guiqlanq yawdzanr-euq dawq khoer-aq, ngaq-anr ghaq bikhav lar-awr, bihuiq bimanr lar-eu uqtaf, Kali-euq lafkhoer ngaq-eu jeqbir-anr bisiq nya-eu mae. Ngar-aq huiqlar luf-awr, maeqhu paw taef-aer candav lef luf-eu ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byaqhaw naeq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-eu ma. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, ngaq-eu daef-eu jeq pyeuf-awr, yawqjeq navluf pyeuf-eu mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, iqnan aqdui Kali-euq lafkhoer jawr nar-aq, aqdui tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, jeqbir jav-eu tsawrhaq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, aqdui Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-anr yanoeq keuv-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr narhaq geuf-awr hageuf-eu-aq, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq geuf-eu gar dur-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui guiqlanq yawdzanr-euq dawq lafkhoer yahuiq yamanr lar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, aqdui-euq saflar-anr bihuiq bimanr lar nya-eu uqduq tanqnymr-anr yahaw-awr yashar pov-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer yawdaef daef-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.